Puliamo a terra nella cucina Che prima ho fatto Cucinato un po' Vabbè qua poi dovevo togliere tutto Dovevo mettere tutto nei mobili Tipo la padella, i bicchieri E la sedia la devo metterla qua Però non c'entra purtroppo Vabbè Dovevo mettere ancora la tv La devo ancora comprare la tv comunque Che quando l'ho comprata la casa Non c'è la tv Dovevo pagare per l'affitto E qua c'è Vabbè la mia stanza Io vorrei andare Tipo al parco giochi Andiamo un po' al parco giochi Ok Oh Chi è? Ciao Sario Ciao Comunque ti posso far presentare Un nuovo amico Quello lì che stava in cantina Che non c'era Eh aspetta però voglio andare a vedere Lettemi una cosa Perché prima Prima quando stavo andando Tipo A vedere qua la casa di mattoni Perché prima questa La casa azzurra E la casa di mattoni Non c'erano prima Però volevo andare a vedere Qua la casa di mattoni Però l'improvviso poi Vedo questo Questo qua è nuovo Ma Ho comprato questo Lo beviamo Beh è qui vai Pesa Vabbè andiamo E oltre poco potrommi dopo Per rendermi la patente Comunque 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 fammi presentare Questo tuo amico Quella là Qua si entra Qua si entra Qua si entra Qua la sua macchina Magai vola pure Questo qua è per lui Ma vola pure La macchina E' per lui Che cosa Lo so uscire Ma qua L'avevo la sua Ma vedi Qua la sua macchina Qua la sua macchina Vabbè and'è bella Ehm si La vorrei comprare anch'io Ma questo è tanto Sicuro Per lui è povero Come vuole invitare la cantina Vediamo Si chiama Rose Ah ok Rose A posto di servisario Chi è che sta stristrubbando Mentre guardo la tv Umbertino Umbertino Non ci credo Umbertino Come state Umbertino Aravo sta cuore Chi sei tu Chi sei Sono il nuovo I nuovo arrivato Della città Ah Cosa è la città Comunque Vedi i tuoi quadri Te l'ho spiegato ieri Ma se io sto sempre in cantina Guardando la tv E non mi fai mai uscire di casa Questo caso è tutto Guarda la icola Ma vedete la tua casa Secondo me la tua casa è bellissima Che c'è una cantina E mi serve su Qua è Dark Life Ma vedete la tua casa Muoviti La tua cantina Allora L'home tour Allora Qui si può incastrarsi Non uscire mai più Una cella Questa qua è la mia cucina E voglio vedere Ah bella cucina Questo qua sono io Questo qua è il mio sogno Ah ok Volevo essere una banana Poi Ho una tv La decica In cui resto sempre Ma è ferma Poi Lo so Poi ho scoperto una nuova razza Di squalo Lo squalo banana Poi c'è Giannino Piccolino Ciao Giannino piccolino Era quello lì di chi parlavo Perché avevo che era suo cucino Ok E' importante E' un mio cucino Anche se lo farò Bello Sono stressario Ti devo dire una cosa Importante Di nascosto Vai via Ok ok Oh ditemi se vuoi mi fa ridere Però non so Ok Lui è un problema Lui non sa che è un oggetto Adesso li sta vedendo perché è rimbambito Eccolo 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 Ok Ok Vai l'altro di tuo padrone Si lui in casa E' un'altra di cui Se fosse altrimenti Facciano là I miei bisogni Qua c'è Invece Qua Invece questo qui E' il mio sogno Andai nello spazio Come una scegna Perché ho l'ho detto Zio Si Ma chi sei tu invece Io sono Io vengo dall'antica Grecia Ma ti chiami? Sario E dove vieni? Da Palmetto Paredisiaco Che? Niente Mi hanno detto che è la bruttissima città No Stai sbagliando Comunque come Come ti trovi in questa città Ah Boschetto Vissuto Come ti trovi? Fa abbastanza schifo Ah ok Vabbè abiti con la cantina Allora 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 Vieni qua Vieni qua Allora Guarda Io lo t'ho costruito Pure questo Se tu che non te ne si è accorto Che te l'ho costruito Ma se tu mi esci te mi in cantina Allora Tu qua stai vicino a me Immaginato Ok Fa un vino in tutto Ma che succede Allora O dove sta andando? Oddio Lascia questa casa Nooo Ok Ok è andata a casa tua Ma dove è andata a finire? Scema Aiuto Non mi cambarello Andiamo scappiamo Gibetto Eh Allora Vai nel tuo scivolo nuovo Sì finalmente Non sono più in cantina Sono libero Finalmente Altrimenti non te lo sei ricomprato Questa Casa tua Casa tua No è noiosa Quindi Eh Mannaccia Ah perché già bene sta palla Sì perché sì E che palla oh Posso rubarti da Ferrari Non ce l'ho Eh Infatti se povero Comunque qua è Qua è casa mia Non rubrica Eh Qua la cucina Che ti piace la cucina Ma ma sempre la casa mia Cosa è la casa mia Cosa è la casa mia Cosa è la casa mia Posso mangiare? No Non mangio la settimana Qua l'ha messa il mio salotto? Allora tu sei a casa di Poi che non ti spaccionate? Ok bravo Ok qua Poi vabbè Cosa qua Quanti l'ho comprato E io gli ricordo Esci Poi cosa c'è? Vediamo Entriamo ancora in casa Poi venite qua Guarda Facci i compiti Quando andrò a scuola Poi il bagno Ma come va Quando andrò a scuola E' stato Poi vabbè Adesso che si va a scuola Stati si va a scuola Allora Paschetto bisogna Tutto l'inverso Tutti questi mesi Si resta a casa Allora Sparco Tu non vai a propria scuola Ok Ehi Fa proprio una giusta Forse Devo trovare le chiavi Però qua Penso che farò qualcosa Inizia Questa mostro pane Carlino Io sono un carlino Sono un carlino Ah comunque Sono carlino Comunque Sto per il tuo Quando si va a scuola Domani o Dopodomani Vado Non ruote Non ruote Oh Quando inizia Oh Si su Ma che c'è Addio Ma comunque guys Che fina fatto non c'è Eh Guys Ragazzi Qui dono una cosa Eh Mettimi qua Mettimi qua Adesso guardate Giratemi Guardate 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 Adesso Giratemi Giratemi Addio Aspetta Non vedi ancora Aiuto Basta Mi ingannato Vedi qua Vedi qua Vedi qua Vedi qua Lo sbarro Uccido Non mi rega Bevi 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 Ciuccialo Succia Bravo Basta Adesso E' bevuto E' rotto E' rotto Ecco perché lo tenevo sempre in cantina Perché quando lo lasci libero Visto Mi sono pazzi Ma dovevi te chi ha Vi voglio capire Sei un frate perso No E' stupido Che si dica che lascia sempre la porta aperta Cosa? Niente Ok Finalmente possiamo vedere questa città Sembra È stato fatto Yogi Lo sta detto per te Ecco Non mi tenuto Sono un bambino Sì Ma perché c'è un maschio a piede qua Amica ce voglio d'entrarti altro Sì invece che c'entrano le auto Ci investono E' troppo grosso Il mio giuro è ferito casmo Sì aspetta Non ci riesco Sì Non ci può mettere Va beh Non ci è come rzzo come si chiama il tuo amico Rosi vedi qua il tuo amico cellino non ci credo ma non è la sua cucina questo qua è il fratello generale del cugino ma comunque lui viene a scuola no non va da scuola chi non supporta questo a scuola oh vedi dove sta andando oh scuola il meccanico esci dove sta questo ah eccolo sono però si vede proprio che sono male chiudete la porta devo sparire oh basta comunque fatti conoscermi quanti anni hai due ah si due veramente no scherzo no set altrimenti non mi so contare questo che non mi tenete in cantina quindi attrae salmi vabbè non me ne frega buono sonnato ehi sicuro non ne ritengo sicuro nessun mese dimmelo dimmi che ho qua il mese che tu sei nato vuoi sapere come si chiama? sei nato ieri ah si devo parlare ah no io parla aiutaci mi oh but a me la cura caca oh ma quata dai io ti voglio bene vieni qua abbraccio io non ti voglio bene abbraccio mi ti ho detto tu a me vuoi bene tu a me vuoi bene no guarda che ti do la zuppa eh ti do il gulasch ti do il gulasch il gulasch il gulasch il gulasch il gulasch molto buono vieni qua ti piace questo magliette che ti ho comprato guarda eh ti piace anche se di natale guarda un rotolo no non è che rotolo mi fa schifo a una bella vera ragionando scacchi non cambiano scacchi si vado a prendere qualcosa per fare il guadagliamento per chi non sape cos'è il gulasch il gulasch il cibo polacco guarda come ti batto il suotto bravo mannaggia pareggio con il gulasch il gulasch benvenuti in azione o andiamo a casa tua fammi una torta manifesto adesso passiamo con le strade facciamo manifesto manifesto e passano mannaggia te ma se non c'è nessuna città vedete sto andando stefani chiedi qua siamo in quarantena ma è questo è più alto di me oh mio dio oh mio dio in serio ma sei più alto di me che stai facendo pure voi sei più alto di me sto prendendo gli ingredienti per il gulasch perché non sape il gulasch che cos'è un cibo polacco che non ha detto che lei in alto e la cantina vabbè tra lì alla soffitta ok grazie ho appena torta vieni qua andiamo a casa tua andiamo a casa tua roba andiamo a casa tua buongiorno cosa desidera sono amazon buongiorno sono tiktok a casa tua no sì ma in cantina facciamo non me ne frega apri la porta che le chiave ma non ma non sapevo avresti un microonde ma che su vabbè un po che sono da fuoco vabbè tra netti di piacere che dovera le pubblicate si voglio questa che la brucia che si può dire torta famiglia torta scelta fatta chi per la roma per la magia dopo la magia di magia allora tostapane ho fatto la torta eccola qua quale è una palla si esatto oh fammi fammi una torta muoviti allora allora per fare la torta si vuole la tutta tieni la mangiama dove la mangiare che non mangiare un bambino sopra il frigo ecco la torta guardate ragazzo è tutta la famiglia famiglia questo è uno scherzo come la cina pregi è passata prima cosa era due mesi fa ero comunque qualche giorno domani ti compro un tavolo per mangiare e mangiare e mangiare è come se fosse dove tu vuoi quando tu mangi sopra il frigo spiegati di più lui che te quello cinese pure comunque il nero comunque comunque stavo dicendo rose noi ce ne andiamo ok ciao addio ciao ovviamente ciao addio ciao dic se vieni qua mannaggia ok vuoi tu mi devi dirmi dove si trova dove si trova no fermati ok ci vediamo domani ciao comunque l'ordix vieni qua questa è un oggette pure e mi devi aiutare mi devi aiutarmi mi devi aiutarmi chiude la chiave chiudilo aiutami a trovare una scuola guida perché mi do prende una patente non scuola guida ma non sai che si trova direttamente così a con gestionare mati e dove si trova il connessione non dimenticate l'uomo visto il gestionario quando ero arrivato ma quindi ma giocciano sprecciando un po' la parola comunque grazie che tu mi accompagnato qua comunque noi ci vediamo alla prossima ciao io prendo la patente è meglio secondo me comunque oggi pomeriggio questo pomeriggio vado a prendere la patente io vado vado a prendermi la patente e poi domani sarà un altro giorno